Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗршыври ҫӗнӗ ҫӗрсене ҫӗклеме ҫӗр-ҫӗр чӑваш хутшӑннӑ. Пысӑк пӗлтерӗшлӗ ҫак юхӑма пуҫланса кайнӑранпа 60 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш Республикин 2030-мӗш ҫулчченхи социаллӑ экономика аталанӑвӗн программи пире мӗн патне илсе ҫитерӗ? Ӑна паян правительствӑра сӳтсе яврӗҫ. Ачасене право пӗлӗвӗсем памалли тата сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтармалли уйӑхлӑх пырать. Прокурорсем Шупашкарти улттӑмӗш шкулта пулчӗҫ. Малашлӑх пирки 15 ҫул маларах. Паян республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи экономика канашӗнче Чӑваш Республикин 2030-мӗш ҫулчченхи социаллӑ экономика аталанӑвӗ пирки калаҫрӗҫ. Пирӗн тӑрӑх малашне мӗнле аталанса пырӗ-ши? Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Калаҫӑва пуҫланӑ май Михаил Игнатьев Чӑваш Ен аталанӑвӗ пирки шутламалла, экономикӑна тата пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатмалла терӗ. Владимир Аврелькин министр Чӑваш Енри экономикӑна аталантармалла, чи ҫӳллӗ шайра пулма пирӗн пуҫаруллӑ ӗҫлемелле терӗ. Ку ӗнтӗ чи малтанах йӑлана кӗнӗ отрасльсем пырса тивет. Ҫамрӑксем малашне хӑйсене кӑмӑла каякан, кӑсӑклантаракан профессипе ӗҫлемелле. Ун чухне вара предпринимательсем хӑйсен пултарулӑхне тӗрлӗ тытӑмра кӑтартма пултарӗҫ. Вӗсен урӑх регионсене ӗҫлеме тухса каймӗччӗҫ. Республикӑна вара хушма тупӑш пулӗччӗ, терӗ министр. Шупашкарти Чапаев ячӗпе хисепленекен заводӑн тӗп ертӳҫи Михаил Резников каланӑ тӑрӑх, чи малтанах ҫамрӑк ӑрӑва идеологи тата культура воспитанийӗ парас тӗлӗшпе ӗҫлемелле терӗ. Акконд пӗрлешӳн тӗп ертӳҫи Валерий Иванов Чӑваш Республикин 2030-мӗш ҫулчченхи стратегин социаллӑ экономика аталанӑвне пӑхса тухнӑ чухне электротехника аталанӑвне ҫеҫ мар, апат-ҫимӗҫ промышленноҫне те пысӑк тимлӗх уйӑрмалла терӗ. Чӑваш Ен экономикинчи апат-ҫимӗҫ тытӑмӗ 16-17 процента яхӑн вырӑн йышӑнса тӑрать. Ку отрасльте тавар ҫаврӑнӑшӗ лайӑх тата ӗҫлесе илме пӗтӗм майсем пур терӗ. Пирӗн кӑтартуллӑ ӗҫсем йӑлтах куҫ умӗнче, терӗ Валерий Иванов. Ларӑва пӗтӗмлетнӗ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев стратегие аталантарассин ӗҫ хутне йышӑннин пӗлтерӗшӗ пысӑк пулнине каларӗ. Республикӑри предприяти ертӳҫисене хӑйсен продукцине Раҫҫейри тата пӗтӗм тӗнчери рыноксенче аталантарассишӗн пӗтӗм вӑя хурса ӗҫлемелле терӗ. Ларура Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи экономика канашӗн 2014-мӗш ҫул валли йышӑннӑ планне ҫирӗплетрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансемшӗн ырӑ хыпар. Энергипе тивӗҫтерессипе шанчӑклӑрах тӑвас тӗллевпе виҫҫӗмӗш ТЭЦра ҫӗнӗ турбоагрегат хута ячӗҫ. Ҫакнашкал пӗр турбина Совет Союзӗ вӑхӑтӗнчи виҫӗ хатӗре ылмаштарма пултарать. Унӑн вӑйӗ 80 мегаватт. Ӑшӑпа тата электричествӑпа предприятисене, социаллӑ объектсене тата 30 пин ытла ҫынна тивӗҫтерме пултарать. Ҫӗнӗ оборудованипе хулара пурӑнакан ҫынсен пӗрре тӑваттӑмӗш пайне ҫыхӑнтарасшӑн. Вӑл 40 ҫул каялла хута янӑ ултӑ агрегат ӗҫне ҫӑмӑллатӗ. Кунта диспетчер комплексне те ҫӗнетнӗ. Ҫавна май ӗҫе йӑлт автоматизациленӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама энерги компанийӗ пӗр миллиард ҫурӑ ытла укҫа тӑкакланӑ. Паян республикӑра пӗтӗм ҫӗршыври пекех 60 ҫул каялла ҫӗнӗ ҫӗрсем уҫма кайнӑ ҫынсене чысларӗҫ. Вӗсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарта тӗл пулчӗ. Ветерансене фойерех асӑнмалӑх паллӑсем парнелерӗҫ. Вӗсем куҫ илмесӗр фотокурава сӑнарӗҫ, паллакансене шырарӗҫ. Ҫак ӗҫчен ҫынсем ҫӗнӗ ҫӗр уҫма тытӑнсан малтанхи икӗ ҫул хушшинчех Уралпа Ҫӗпӗрте, Казахстанпа Инҫет Хӗвелтухӑҫӗнче 425 совхоз ҫӗклеме пултарнӑ. Тыр-пул тухӑҫлӑхӗ те вӗсене пула ӳснӗ. Ҫунатлӑ ҫамрӑклӑхри шухӑ вӑхӑт. Шупашкар районӗнче пурӑнакан Симаковсен ҫемйине Инҫет Казахстана илсе ҫитернӗ. Вӗсем ытти яш-кӗрӗмпе пӗрле ҫӗнӗ ҫӗрсем уҫнӑ ҫӗре хутшӑннӑ. Унта ӗҫлекенсем валли ҫурт-йӗр хӑпартас ӗҫре тӑрӑшнӑ. Мария Симаковӑна, Кӳкеҫре пурӑнаканскере, Чӑваш Енре те, республика тулашӗнче те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Вӑл хӑйӗн тӗррисемпе чун пуянлӑхне уҫать. Илем тӗнчи унӑн кашни ӗҫӗнчех палӑрать. Вӑл чӑваш культурине аталантаракансенчен, упракансенчен пӗри. Мӑшӑрӗпе Николай Кондратьевичпа пуриншӗн те чӑн-чӑн ҫемье тӗслӗхӗ. Ӗҫчен те пултаруллӑ хастарсем яланах халӑхпа пӗрле хутшӑнса пурӑннӑ. Иртнӗ ӗмӗрӗн аллӑмӗш ҫулӗсенче те комсомол путевкипе инҫе ҫула тухса кайнӑ, ҫӗнӗ ҫӗрсем уҫма. Паллах, ун чухне вӗсем пӗр-пӗрне тупасса тӗлӗкре те тӗлленмен. Николай Кондратьевич ача ҫуртӗнче ӳснӗскер платник ӗҫне юратнӑ. Ылтӑн алӑллӑ ӑста Казахстана ҫитсен ҫурт-йӗр хӑпартма пуҫланӑ. Пӑрчӑкан пек правур Марийӑна куҫ хывнӑ. Пӗр-пӗрне тӳрех килӗштернӗ, туй кӗрлеттернӗ. Выльӑх-чӗрлӗх усрама та вӑй-хал ҫитернӗ. Йывӑр пулнӑ, чӑтнӑ ҫурӑлнӑ. Ӗҫӗ нумай пулнӑ. Сивӗ. Хӗлле хӗлсем питӗ сивӗ пулнӑ унта. Ҫил-тӑман пуҫласан тула тухмалли ҫук, курӑнмасть ним те, тӗттӗм пекех пулнӑ. Сивӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра мӗнсем? Перекати поле тетпӗр, ҫавӑн пек тӗмеске пек курӑксем. Ҫитӗннӗ ҫапла вӗсем. Кӗркунне ҫавсем мӗн тӑватчӗҫ те тапранса каятчӗҫ вырӑнтан ҫил пуҫ тапратсассӑн перекати поле теттӗмӗр вӗсене. Кӗтӳ чупнӑ пекех чупатчӗҫ уй тӑрӑх. Ҫил ҫав тери вӑйлӑ пулнӑ ҫавӑн пек. Вӑхӑт та юратакан чӗресене пӗр-пӗринчен сивӗтеймест. Вӗсем халӗ те пулни-иртнине ӑшшӑн аса илеҫҫӗ. Сунтӑхри сӑнӳкерчӗксенче, кӑкӑр паллисенче ҫамрӑк чухнехи паттӑрлӑх саманчӗсем упранаҫҫӗ. Ҫӗмӗрле районӗнчи Юманайра пурӑнакан Николай Долгов та ҫӗн ҫӗр уҫмашкӑн Казахстана ҫул тытнӑ. Эх, ҫамрӑклӑх, ӑҫта кӑна илсе ҫитермест вӑл пире. Сакӑрвунна ҫывхарать пулсан та Николай Михайлович вӗҫӗ-хӗррисӗр ҫеҫен хирсене халӗ те манман-ха, пӗтӗмпех куҫ умӗнче. Ҫамрӑксем Целинана каяҫ, ну ман та каяс килт. Вара сельсоветран справка илтӗм те ун чухне паспорт ҫук, паспортпа мар, справкӑсемпа. Сельсоветри справка паспорт вырӑнчах пулнӑ. Хастар комсомольцсене пуйӑс Кустанай тӑрӑхне илсе ҫитерет. Ҫеҫен хирте поезда чарчӗҫ. Вара пире унтан антарчӗҫ. Вара йӗри-тавралла пӑхсан ҫеҫен хир, а тепӗр еннелле пӑхсассӑн унта мӗн поселок. Вара пире ҫав поселока илсе карчӗҫ те унта мӗн тырӑ склачӗсем, сушилкӑсем, элеваторсем. Вара пире ҫав тырӑ элеваторӗн тырӑ складне вырнаҫтарчӗҫ. Электростанцисем пулман, трактор моторӗсемпе электростанци туса ҫутӑ парса тӑратчӗҫ. Хамӑр колхозра та ҫавахчӗ. Вара мана ҫав электростанци валли котлован, фундамент яма, котлован чавма хушрӗҫ. Ку вӑл Николай Михайловичшӑн пуҫламӑшӗ кӑна пулнӑ-ха. Кун хыҫҫӑн вӑл ҫӗн ҫӗрсене ҫӗклемешкӗн тата икӗ хут кайса килет. Хастар ӗҫшӗн панӑ хисеп хучӗсене вӑл халӗ те упрать. Вӗсем ӑна иртнӗ харсӑр саманана аса илтерсе чуна ӑшӑтаҫҫӗ. Игорь Поручиков, Сергей Репчиков, Республика. Суту-илӳпе промышленноҫ палатти паян Вӗрентӳ министерствипе професси пӗлӗвне илме пулӑшасси ҫинчен калакан килӗшӗве алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Килӗшӳ тӑрӑх суту-илӳпе промышленноҫ палатти ҫумӗнче ӗҫ кадрӗсене хатӗрлекен центр хута ямалла. Вӗрентӳ министерствин ӑна педагогсемпе тивӗҫтермелле. Центр ӗҫ-хӗлне тишкерсе тӑмалла. Суту-илӳпе промышленноҫ палатин вара ӗҫпе тивӗҫтерекенсемпе ҫыхӑну тытмалла. Пӗрле квалифицисене ӳстерес енӗпе тӑрӑшмалла, экспертсене хатӗрлемелле. Демографи лару-тӑрӑвӗ, коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫӗ-хӗлӗ. Ҫак тата ытти ыйтӑва республикӑри ялсемпе хуласенче иртнӗ информаци кунӗнче халӑхпа сӳтсе яврӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Ҫӗмӗрлере пулса ҫав тӗлпулусем еплерех иртнипе паллашрӗ. Ҫӗмӗрле ҫулӗпе илсен ватӑ хуласен йышӗнче мар. Тепӗр икӗ ҫултан пӗр ӗмӗр кӑна тултарать-ха. Чукун ҫул хӗрринче вырнаҫнӑран пысӑк заводсем те пур. Анчах юлашки вӑхӑтра пӗрехмай хула ертӳҫисем улшӑннӑран Ҫӗмӗрлере йӗрке ҫукрахчӗ. Влаҫ тилхепине унччен нумай ҫул милицире тӑрӑшнӑ Любовь Дмитриевӑна шанса парсан тин ырӑ улшӑнусем ҫитнӗ. Хула умӗнче темиҫе миллионлӑх парӑмсем чакма пуҫланӑ. Лайӑх улшӑнусене информаци кунне ирттерме килнӗ чиновниксем те асӑрхарӗҫ. Ҫынсене хумхантаракан ыйтусем пур. Вӑл коммуналлӑ хуҫалӑхӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем, ӑшӑшӑн тӳлесси, ҫутӑшӑн тӳлесси, ҫурт-йӗр, ҫул-йӗр ыйтӑвӗсем тата ытти те вӗсене хумхантарать. Ҫавӑн пекех халь ҫуркунне ҫитсе килнӗ май ҫӳп-ҫап тирпейлес ыйту та вӗсене кӑсӑклантарать. Хӑш-пӗр ыйтусене, паллах, Любовь Григорьевна тата ытти специалистсем вырӑнтах татса параҫҫӗ. Пур ыйтусем хӑшӗ-пӗрисене республика шайне кӑлараҫҫӗ. Ун пек ыйтусене эпир илсе каятпӑр хамӑрпа пӗрле. Кайран министерствӑсемпе ведомствӑсене ярса паратпӑр, вӗсенчен хурав илетпӗр. Вара ыйтуне паракан ҫынсем патне ҫитеретпӗр. Ҫырупа тата информаци сайт ҫине лартса ҫак информацине ҫитеретпӗр. Ҫӗмӗрлесем ырӑ малашлӑха шанаҫҫӗ. Ҫакна информаци кунӗнчи тӗлпулусем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Апла влаҫӑн ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Игорь Поручиков, Сергей Репчиков, Республика. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗпе социаллӑ аталану министрӗ Алла Самойлова паян журналистсемпе тӗл пулчӗ. Пурне те пӗр ыйту шухӑшлаттарать. Мӗншӗн поликлиникӑсенче яланах черет вӑрӑм? Тата ҫынсене хӑйсен сывлӑхне ҫирӗплетме мӗн чӑрмантарать? Тӗлпулура Алла Самойлова медицинӑри ҫитӗнӳсем ҫинчен асӑннипе пӗрлех ҫитменлӗхсене те пытармарӗ. Чи пӑшӑрхантараканни пирӗн республикӑра тин ҫуралнӑ пепкесен хушшинче ҫав-ҫавах вилекенсем те пурри. Ҫапах ку енӗпе ытти регионсен хушшинче пирӗн кӑтартусем аптӑрамаҫҫӗ. Алла Самойлова ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, паянхи куна районсенчи ача ҫуратмалли центрсем хупӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пулас аннесем пурте тенӗ пекех Шупашкарти профессионаллӑ перинаталлӑ центрсене пулӑшу ыйтма пыраҫҫӗ. Ҫакнашкал централизаци чирӗпе юн тымар чирӗсене сиплекен службӑсене те пырса тивнӗ. Унти пысӑк пахалӑхлӑ технологисене пула вилекенсен шучӗ те чакнӑ тет министр. Йӗлтӗрпе чупса Олимп чемпионӗ ятне тивӗҫнӗ чӑваш спортсменӗ Владимир Воронков 70 ҫул тултарчӗ. Юбилее вӑл тӑван тӑрӑхра паллӑ турӗ. Унччен вара республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗ. Комсомольски районӗнчи Тукай ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Владимир Воронков икӗ Олимпиадӑна хутшӑннӑ. Ылтӑн медале вӑл 1972 ҫулта Саппор хулинчен илсе килнӗ. Ун чухне Совет Союзӗн йӗлтӗрҫисем эстафета чупса малти вырӑна тухнӑ. Спортпа халӗ те интересленет Олимп чемпионӗ. Сӑмах май, Корейӑра иртекен Олимпиадӑна хутшӑнма чӑваш спортсменне хатӗрлесшӗн вӑл. Владимир Воронков республикӑри лару-тӑрупа кӑмӑллӑ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарас енӗпе Чӑваш Ен Правительстви лайӑх ӗҫленине палӑртать. Чӑн та, ҫак кунсенче Михаил Игнатьев спортпа сывлӑх кунӗ ҫинчен калакан указа алӑ пуснӑ. Мероприяти кашни уйӑхра иртмелле. Республика Пуҫлӑхӗ чемпионпа сывпуллашнӑ май тав хучӗ тата сехет парнелерӗ. Укҫа ҫаратмалли меслетсем те ҫӗнӗ техникӑпа пӗртан аталанаҫҫӗ. Шалти ӗҫсен министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑвашра вӑйӑ-хурахла 300 ӗҫ шута илнӗ. Вӗсенчен ҫурри ытларахӑшне айӑплисене тупнӑ. Кам унта? Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш хулисенче кӑнтӑр кунӗнче ҫара ҫерҫи пек тӑратса хӑварма пултараҫҫӗ. Гӑркас, уҫӑр тесен алӑк уҫма ан васкӑр, асӑрхаттараҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. Укҫа улшӑнать е сирӗн ҫывӑх ҫын аварие лекнӗ. Ӑна наркотикпа тытни пирки пӗлтерсен те ҫак хыпара тӗрӗслеме тӑрӑшмалла. Унсӑрӑн сире ҫӑмӑллӑнах шӑнман пӑр ҫине лартма пултараҫҫӗ. Тӗшмӗш хальхи вӑхӑтра ҫынна улталамалли чи ӑнӑҫлӑ меслет шутланать. Пӗр самантрах сирӗн ҫинчен нумай укҫа туса пулать. Усал тӗсӗнрен хӑтараҫҫӗ, куҫ ӳксен те пулӑшма пултараҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах интернет-асамҫӑсем те пӗр вырӑнта тӑмаҫҫӗ, ҫӗнӗ меслетсем шутласа кӑлараҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра банкра укҫана упрама шанчӑклӑ-ши? Иккӗлле теме пулать. Пӗррехинчен лайӑх та пулӗ, тепӗррехинчен япӑхрах та. Мӗншӗн тесен халь мошенниксем те пӗр ӗнтӗ. Вӑл карттӑран та снимать тума вӗренсе ҫитнӗ те нимле шанчӑк та ҫук япӑх. Такси питӗ нумай килет, выляса машинӑсем выляса илни тесе питӗ нумай килеҫҫӗ, частенько килеҫҫӗ. Тата магазинсенчен питӗ нумай килет, питӗ нумай ун пек смс-кӑсем. Пӗлмест ҫав. Ун пек случайсем манпа пулман, конечно, но ҫынсем калаҫнӑ тӑрӑх та пулса, укҫасем ҫухалнисем пулса. Шанчӑклӑ тесе шухӑшлатӑп. Эп ярса памасть никама та, шухӑшламасть та ярса памашкӑн. А если в крайнем случае силком пулсассӑн, эпӗ вызыватап милици, полици, в общем. Шел пулин те, пурте йӗрке хуралҫисене чӗнмеҫҫӗ ҫав. Банкри терминалсем те кукӑр алӑллисен умӗнче хӳтлӗхсӗр. Вӗсем ҫине чӑн-чӑн ухута пуҫланнӑ. Укҫана вӑлта ҫиппипе ҫыхса терминала чикеҫҫӗ те унтан каялла туртса кӑлараҫҫӗ. Хӑйсене кирлӗ ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ кураҫҫӗ те тепӗр терминала хапсӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех кивӗ сим-карта ҫинчи мобильлӗ банка вӑхӑтра хупмасан унпа ҫӗнӗ хуҫа усӑ курма пултарать. Питӗ асӑрхануллӑ пулма сӗнеҫҫӗ пире йӗрке хуралҫисем те, банк ӗҫченӗсем те. Регина Кубайкина, Александр Петров, Антон Вовк, Республика. Республикӑра ачасене право пӗлӗвӗсем памалли тата сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтармалли уйӑхлӑх пырать. Прокуратурӑпа наркотӗрӗслев ӗҫченӗсем ав-ҫав пархатарлӑ кампание хутшӑнса Шупашкарти улттӑмӗш шкулта вӗрентекенсемпе тӗлпулу ирттерчӗҫ. Уйӑхлӑхра ачасене наркотиксен хӑрушлӑхӗ, вӑл организма мӗнле хавшатса хӑварни, астаракан тата минретекен хатӗрсем ҫынна еплерех сиен кӳни ҫинчен каласа пачӗҫ. Улттӑмӗш шкул вӗренекенӗсене прокуратура ӗҫченӗ наркотиксене саракансене, ҫав усаллӑха явӑҫтаракансене административлӑ тата уголовлӑ йӗркепе мӗнлерех явап тыттарни пирки те тӗплӗн ӑнлантарчӗҫ. Пирвайхи тӗллевсем пирӗн правоохранительнӑй органсен ачасем патне уголовнӑй тата административлӑ законодательствӑна илсе ҫитересси. Вӗсем. Тарӑн пӗлӳллӗ ачасем пулччӑр тесе пирӗн сотрудниксем яланах шкулсене тухса ҫӳреҫҫӗ, тӗрлӗрен тӗлпулусем ирттереҫҫӗ, лекцисем, калаҫусем. Паянхи мероприятире те эпир ҫак тӗллеве палӑртса. Йӗркелӳҫӗсем шкулта ҫакӑн йышши мероприятисем ирттерни ачасене тӗрӗс ҫул ҫине тӑма, преступленисен шутне чакарма пулӑшать тесе шутлаҫҫӗ. Уйӑхлӑхра ҫамрӑксене сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнмаллине чӗнсе каларӗҫ. Ачасем наркотиксен сиенӗ пирки сценкӑсем те лартса пачӗҫ. Канмалли кунсене Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе пӗрле ирттерӗр. Халӗ кӗскен шӑматкунпа вырсарникунхи чи интереслӗ кӑларӑмсем пирки. Вера Голубева хӗрарӑмсен коллективӗнче ӗҫлет, хӗрсен общежитийӗнче пурӑнать. Йӗри-тавра телей кайӑкне тытма ӗмӗтленекен пӗччен чӗресем. Вера вӗсене пулӑшма тӗллев тытать. Наталья Гундаревӑн сӑнарӗ хӑй шӑпине вара ӑҫта тупӗ-ши? Совет тапхӑрӗнчи паллӑ фильма чӑвашла курма пултаратӑр. Пӗчченнисене общежити параҫҫӗ. Фильм шӑматкун 9 сехетре эфира тухать. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх порталӗ пулӑшнипе управляющи компанипе ҫыхӑнма та, ӑшӑ ҫутӑ шутлакан хатӗрсен кӑтартӑвӗсене итлеме те май пур. Кун пирки «Открытый регион» кӑларӑмра ҫурт-йӗр инспекцийӗн специалисчӗсем каласа параҫҫӗ. «Открытый регион» передача пирӗн эфирти ҫӗнӗ ярӑм. Раҫҫей искусствӑсен деятелӗ Станислав Кондратьев паян ҫамрӑк артистсене пултарулӑх ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшать. Хӑй вӑхӑтӗнче вара вӑл оперӑпа балет театрӗнчи чи пӗлтерӗшлӗ партисене юрланӑ. Станислав Кондратьевӑн пултарулӑхне халалланӑ концерта 9 сехетре курма пултаратӑр. Правительство иртнӗ ҫул мӗнле ӗҫленӗ? Ял хуҫалӑхӗнче, промышленноҫра, вӗрентӳпе сывлӑх сыхлавӗнче мӗнле ҫитӗнӳсем тунӑ? Малашне хӑш енсене ытларах тимлӗх уйӑрмалла? Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашӗн депутачӗсен умӗнче 2013 ҫула пӗтӗмлетрӗ. Пирӗн эфирта 15 сехетре курма пултаратӑр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.